Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Оксана Александрова. Паян пӗтӗм чӑваш тӗнчи хӑйӗн паллӑ историкӗпе, истори наукисен докторӗпе, профессорӗпе Димитриев Василий Димитриевичпа сывпуллашрӗ. Сывпуллашу Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнче иртрӗ. Хурлӑхлӑ митингра нумай ҫул пӗрле ӗҫленӗ юлташӗсем, Василий Димитриевичӑн вӗренекенӗсем, официаллӑ ҫынсем тухса калаҫрӗҫ. Василий Димитриевич Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи вӑтам ӗмӗрсене тата кунта пурӑнакан халӑхсен историне лайӑх пӗлекен паллӑ историксен шутне кӗрет. Хӑйӗн ӗҫӗсенче вӑл чӑвашсен кун-ҫулне тӗпченӗ, Вӑтам Атӑлҫи тӑрӑхӗнче пурӑнакан халӑхсен историне авалхи вӑхӑтсенчен пуҫласа ҫырса кӑтартнӑ. Димитриев Василий Димитриевич Чӑваш Республикин ӑслӑлӑхпа техника тӗлӗшӗпе патшалӑх премийӗн лауреачӗн ятне тивӗҫнӗ. Ҫемен Элкер ячӗллӗ республикӑри журналистсен премийӗн лауреачӗ пулнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн пӗрремӗш степеньлӗ орденне, Ӗҫлӗх Хӗрлӗ Ялав, Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр, Чӑваш Республики умӗнче тунӑ пысӑк ӗҫсемшӗн орденсене, чылай медальсене тивӗҫнӗ. Ҫӗрпӳ хулин тата районӗн хисеплӗ гражданинӗ. 2013 ҫулта Раҫҫейре каллех шалу ӳсмелле. Экономика министерствин эксперчӗсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, ӗҫ укҫипе тупӑш виҫи 3,7% таран хӑпармалла. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнчен Раҫҫейре тӳлекен чи пӗчӗк шалу виҫи 5205 тенкӗпе танлашать. Влаҫсем шутланӑ тӑрӑх, ӗҫсӗррисен йышӗ кӑҫал та чакса пымалла. Пӗлтӗр ҫак кӑтартӑва 20% таран пӗчӗклетме май килнӗ. Паянхи куна Раҫҫейре пӗр миллион ӗҫсӗр ҫын шутланать. Ҫӗнӗ ҫултан каллех пенси ӳсме тытӑнать, икӗ тапхӑрпа. Малтан февралӗн пӗрремӗшӗнчен, кайран тепри апрелӗн пӗрремӗшӗнчен. Ӳстернӗ хыҫҫӑн вӑтам пенси 10 300 тенкӗпе танлашмалла. Социаллӑ пенси укҫи те апрелӗн пӗрремӗшӗнчен ӳсмелле, 6169 тенкӗ таран. Ҫулталӑк вӗҫнелле чи пӗчӗк пенси 9000 тенкӗ ытла пулать. Хваттершӗн те ытларах тӳлеме пуҫлатпӑр. Хаксем икӗ тапхӑрпа ӳсеҫҫӗ, июльте тата сентябрьте. Электроэнерги 12-15, ӑшӑ энерги 8-10, газ 15% ӳсет. Кӑҫалхи январьтен бензин акцизӗ 20% таран хӑпарчӗ, спирт, 20%. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑваш Республикинче халӑха универсаллӑ электронлӑ карттӑпа тивӗҫтерес ӗҫ пуҫланнӑ. Хальлӗхе валеҫмен-ха, ҫапах ӑна алла илес текенсенчен заявленисем йышӑнма тытӑннӑ. Халӑхра универсаллӑ электронлӑ карттӑсене килӗштерменнисем те пур. Пирӗн тӑрӑхра чи малтан информполитика министерствин ӗҫченӗсемпе блогерсем ҫак карттӑсене илме черете тӑнӑ. Шупашкарти Калинин урамӗнче вырнаҫнӑ медицина информаципе тишкерӳ центрӗнче универсаллӑ электронлӑ карттӑсене илмешкӗн заявлени ҫырмалли пункт йӗркеленӗ. Тӗп хулара ҫакӑн евӗр пункт тӑватӑ лаптӑкра вырнаҫнӑ. Заявлени пама нимӗн те йывӑрри ҫук. Ҫумра паспорт тата пенси страхованийӗн свидетельстви пулмалла. Ытти документсене хӑвӑр кӑмӑлӑрпа илсе килме пултаратӑр. Информаци политикин министрӗн ҫумӗ Алексей Новиков, карттӑсене ӗҫе кӗртекенсенчен пӗри, пуринчен те маларах ҫӗнӗлӗхпе усӑ курма тытӑнӗ. Уншӑн ҫак пӗчӗк карттӑ питӗ меллӗ. Вӑл тӗрлӗ документа ылмаштарать. Унта ИНН та, медицина полисӗ те тата пӗлтерӗшлӗ ытти хаклӑ хут та, ытарла каласан, пытаннӑ. Универсаллӑ электронлӑ карттӑпа Раҫҫейри 12 банкпа ҫыхӑну тытса укҫа ҫавӑрма пулать. Ӑна илес текенсен заявленисене электронлӑ формӑпа ҫырмалла. Хут ҫине алӑ пуснӑ вӑхӑтрах пулас карттӑн хуҫине фото ӳкереҫҫӗ. Ҫӗнӗ документа 14 ҫул тултарсанах илме пулать. Ашшӗпе амӑшӗ килӗшсен пӗчӗк ачасене те карттӑпа тивӗҫтерӗҫ. Хӗллехи каникул кунӗсенче ачасемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗ конькипе, йӗлтӗрпе ярӑнма юратаҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра тата экстремаллӑ киленӳсене кӑмӑллакансем тюбинга килӗштерме пуҫланӑ. Анчах ку киленӗвӗн тӳнтер енӗсем те пур. Ҫӳллӗ ту ҫинчен пӳремеч ватрушкӑпа ярӑнса аннӑ чух сакӑр кунра Шупашкарта 242 ҫын шар курнӑ. Атӑл хӗрринчи трассӑна никам та ятарласа хатӗрлемен. Чӑнкӑ ту ҫинчен пӳремеч питӗ хӑвӑрт ярӑнса анать. Пысӑк хӑвӑртлӑхпа вӗҫекен ҫӗнӗ йышши ҫак ҫунашкана юр купи е ҫутӑ юпи ҫеҫ чарма пултарать. Унсӑр пуҫне тепӗр аттракционӑн тимӗр картийӗ те ҫумрах. Ҫакӑнта пырса ҫапӑнсассӑн вӑйлӑ суранланма пулать. Тӗп хулари васкавлӑ пулӑшу машинине хӗллехи каникул вӑхӑтӗнче час-часах ҫакӑнта чӗнме тивнӗ. Ту ҫинчен ярӑнса анса аманнӑ ҫынсене тӳрех наҫилккасем ҫине хурса пульницӑна ӑсатнӑ. Пӗр эрне хушшинчех ачасен медицина центрӗнчи травматологипе ортопеди уйрӑмӗнчи палатӑсем аманнӑ ачасемпе тулнӑ. Халӗ кунта тӑвайккинчен анса шар курнӑ 17 пӗчӗк ача сывлӑхӗсене сиплет. Сакӑр ҫулхи Ксения Никитина январӗн пӗрремӗшӗнчех кунта выртать. Вӑл амӑшӗпе пӗрле пӳремечӗ ҫине ларса ту ҫинчен ярӑнса аннӑ. Аялта вара вӗсене бетон юпа кӗтсе илнӗ. Васкавлӑ пулӑшу хӑй вӑхӑтӗнче ҫитейменнипе Ксюша амӑшӗпе тата ашшӗн пульницӑна хӑйсене ҫитме тивнӗ. Пӗчӗк хӗрачана ҫав кунах операци тунӑ. Амӑшӗн вара медиксен пулӑшӑвне вӑрах кӗтме тивнӗ. Операцие паян е ыран ҫеҫ тӑваҫҫӗ. Темиҫе кун каялла тӑвайккинче тӑхӑр ҫулти Ксюша Дворниковӑна та инкек кӗтнӗ. Унӑн ҫурӑм шӑммин тӑватӑ сыпӑкӗ ваннӑ. Киле каяс умӗн хайхискер тепӗр хут ту ҫинчен ярӑнса анас тенӗ. Амӑшӗ умӗнчех хӗрача ҫурӑмпе бетон юпа ҫумне пырса ҫапӑнать. Халӗ Ксюшӑн нумай выртмалла пулать. Вӑхӑт иртсен ӑна корсетпалан ҫӳреме сӗнеҫҫӗ тухтӑрсем. Ольга Кириллова та мӗн пӗчӗкренех ҫӳлӗ тӑвайккинчен ярӑнма юратать. Экстрима хӑнӑхнӑ 14-ри хӗрачана унччен аманса сусӑрлан юлташсен тӗслӗхӗ те чарайман. Пӳремеч ватрушкӑна Ольга прокатран илмен, хӑй туяннӑ. Паллах, урӑх вӑл унпа усӑ курмӗ. Малашне конькипе ярӑнатӑп, тет халӗ ӑс кӗнӗ хӗрача. Анчах тухтӑрсем конькипелен те тата ытти спорт хатӗрӗсемпе те питӗ асӑрхануллӑ пулса йышӑн йӗркесене ҫирӗп пӑхӑнма сӗнеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Аликимова, Галина Титарчук, Евгений Анисимов, Андрей Спиридонов. Чӑваш наци библиотеки вулакансем валли ятарласах Сурхури уявӗ ирттерме хатӗрлет. Республикӑн тӗп вулавӑшӗн ӗҫченӗсем чӑвашӑн авалхи уявне пӗр кунпа ирттерсе ярас темеҫҫӗ. Кунсеренех вулакансем валли тӗрлӗ мероприяти йӗркелеҫҫӗ. Акӑ паян библиотекӑра кӗнекесенчен Ҫӗнӗ ҫул чӑрӑшне хӑпартрӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул чӑрӑшне наци библиотекинчи фойере ҫынсем килсе парнеленӗ кӗнекесенчен хӑпартрӗҫ. Ӑна йӗркелес ӗҫре хулари шкул ачисем те хастар хутшӑнчӗҫ. Вӗсен халӗ вӑхӑт пур, каникулта-ҫке-ха вӗсем. Кашниех чӑрӑша хӑпартмашкӑн хӑй тӳпине хывма васкарӗ. Ачасенчен Чӑваш наци телевидени ӗҫченӗсем те кая тӑрса юлмарӗҫ, Сурхури чӑрӑшне хитрелетме хастар хутшӑнчӗҫ. Библиотекӑн планӗсем пысӑк. Ҫитес кунсенче кунта ача-пӑча ҫыравҫипе Валентина Пугачевӑпа тӗлпулу ирттерме палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех вулавӑшра хулари иккӗмӗш номерлӗ музыка шкулӗн пултаруллӑ вӗренекенӗсем чаплӑ концерт лартса парӗҫ. Ал ӗҫ тума кӑмӑллакан шӑпӑрлансене вара Татьяна Боярская флорист-дизайнер чӑрӑш теттисем тума вӗрентес кӑмӑллӑ. Январӗн 15-мӗшӗнче эпир шкул ачисене, коррекционнӑй шкулта вӗренекен ачасене пуҫтаратпӑр. Вӗсене валли те уяв туса парас тетпӗр. Хамӑрӑн сотрудниксем, библиотекӑра ӗҫлекенсем пылак шоколадсем пуҫтараҫҫӗ вӗсем валли. Пирӗн 10 кун хушши пыраҫҫӗ ҫак мероприятисем. Вуннӑмӗшӗнчен пуҫласа, паянтан пуҫласа ак ӗнтӗ чӑрӑша пуҫтарса лартрӑмӑр. 19-мӗшчен. Эпир библиотека кӑна мар, пирӗн пур хамӑрӑн юлташсем, ытти учрежденисем, вӗсем те хӑйсен мероприятисене ҫак кунсенче ирттереҫҫӗ. Пирӗн патра Шотланди поэзин фестивалӗ иртет ҫак кунсенче. Ҫавӑнпа та библиотекӑна килсех тӑрӑр. Пирӗн мероприятисемпе паллашсах тӑма чӗнесшӗн эпӗ телекуравҫӑсене. Чӑваш Сурхурине ҫамрӑк поэтсем те хутшӑнӗҫ. Вӗсем хӑйсем ҫырнӑ сӑввисене вуласа тупӑшӗҫ. Ҫавӑн пекех кунта Раҫҫей тава тивӗҫлӗ художникӗн, халӑх хисеплекен Праски Виттин куравне йӗркелӗҫ. Унсӑр пуҫне вулавӑшра ӗҫлекенсем каччӑсемпе хӗрсемпе юмӑҫ ярса пуласлӑха пӗлес кӑмӑлпа ҫунаҫҫӗ. Оксана Александрова, Николай Яковлев, Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен паянхи кӑларӑмӗ хыҫҫӑн тӗплӗ калаҫу ярӑмпа черетлӗ передача эфира тухать. Игорь Поручиков журналист студие Мускаври ҫар ҫыннисен Тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсем ятлӑ юлташлӑх хастарне, журналиста, Мускав облаҫӗнчи Краснознаменск хула округӗн депутатне Геннадий Викторова чӗннӗ. Калаҫу ҫамрӑк ӑрӑва чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑл-хӗрне хисеплеме тата Тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентесси ҫинчен пулӗ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ самантлӑха та хӑйӗн кураканӗ пирки манмасть. Уявсемпе пуян январь уйӑхӗнче те театр искусствине кӑмӑллакансене чун валли ырӑ самантсем сахал мар кӗтеҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн ҫак уйӑхри афишинче аслисем юратакан, ачасен кӑмӑлне каякан илемлӗх спектакльсем туллиех. Испани миниатюрисен каҫӗ, Лолита, Ромеопа Джульетта балет спектаклӗсене театрӑн паллӑ артистсем хутшӑнаҫҫӗ. Опера репертуарӗ вара тата сумлӑрах. Борис Годуновра Мускавран килнӗ Марк Думас паллӑ солист юродивый партине юрлать. Шупашкарта унӑн пултарулӑхне хаклакансем тата юратакансем нумай. Татьяна кунӗнче, январӗн 25-мӗшӗнче, Марк Думас Евгений Онегин оперӑри Ленский партине шӑрантарать. Классикӑна кӑмӑллакансем валли чи пысӑк парне вӑл, паллах, Мускаври паллӑ театр ӗҫченӗсем Елена Образцовӑпа Дмитрий Полкопин солистсем хатӗрленӗ. Вӗсем каллех Шупашкарта тата хальхинче икӗ каҫ пулӗҫ. Полкопин иртнӗ ҫул вӗҫӗнче пирӗн патӑрта пулнӑ опера фестивалӗнче «Пиковая дамӑра» Герман партине питӗ хӑватлӑ юрларӗ. Хальхинче вӑл январӗн 29-мӗшӗнче ҫак рольпех сцена ҫине тухать. Образцова вара ҫав оперӑрах графиня пулса юрлать. Январӗн 30-мӗшӗнче вӗсемех оперӑна юратса концертпа сцена ҫине тухаҫҫӗ. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.